Сборник художественных произведений «Kaderimin sedefleri» «Жемчужины судьбы» — это первая книга поэтессы Ольги Евоглу-Кыльчик. В неё вошли более 100 произведений автора. На презентации издания Ольга поблагодарила всех, кто способствовал осуществлению её мечты. Bana deyni bu gün bir çiçää benzeer. Kıran ayı, ama o açêr, o gözäl kokêr. Neçin deyni benim büün. Несмотря на декабрьский день, для меня он сегодня похож на цветок, такой же красивый, такой же благоухающий. Сегодня сбылась моя самая большая мечта. Я очень хотела взять в руки свою книгу. Я счастлива, что меня окружают люди, которые не оставляют меня одну, всегда поддерживают меня, и даже если у меня опускаются руки, они поддерживают меня. Эти люди сегодня и в зале, и дома, и рядом со мною. Kanatlan da kol verdiin tübülä laflan onnarı yayêrlar. O insannar zalda da oturêr, o insannar evdä dä beni bekleer, o insannar büün benim yanımda da. Финансирование книги было утверждено комиссией по изданию, переизданию и закупке печатной продукции. Начальник Главного управления культуры Гагаузии Марина Семёнова отметила, что в последние годы фонды художественной литературы пополняются. Это даёт возможность сохранять и приумножать культурное наследие народа. Büün elimizdä var hepsi. Var kolaylık tipardan kiyatları çıkarmaa, var kolaylık studiyalarda türküleri yazmaa. Var. Сегодня у нас есть возможность печатать книги, издавать новые песни, демонстрировать колоритность наших танцев. Среди таких людей находится и Ольга. Я знаю, что для вас эта книга многое значит. Вы много и кропотливо над нею работали. В этой книге с помощью стихов описывается ваша жизнь, ваши эмоции. Bulunêr Olga Evoglunun adı. Bän bilerim, ani sizä deyni bu kiyat bir büük zaamet. Помощь при создании сборника автору оказал председатель Союза гагаузских писателей Константин Курдогло. Elbetki, bilerim, nicä bu kiyat doğdu. Я знаю, как родилась эта книга, как вы днями и ночами трудились над нею. Ольга очень талантлива. В своих произведениях она отражает красоту и богатство нашего края, языка, традиций. Помимо этого, она является и переводчиком. Nicä deerlär, lääzım erletmää bu yaşamakta başkasına da. Предисловие к книге написала писательница Александра Кристова. Она отметила, что в каждом стихотворении автора чувствуется бескрайняя любовь к родине, языку, семье. Pek gözäl peetlär, pek sıcak, pek yakın cana, pek açık. Очень красивые, мелодичные, душевные стихи. Очень рада, что книга издана. Читая её, можем почувствовать, насколько сильна её любовь к родине, языку, семье. Bütün kuvetlän sevgi var hem vatanına, hem dilinä, hem aylesinä, kocasına. В своей книге автор описывает красоту своего края и рассказывает, насколько сильно она любит свой родной язык. Bu toprakta gezmiş dedem, bän izindän onun giderim. Tatlı dilim, ondan seläm, bu zenginnää bän sevinerim. Yaşêêr burada insan kırnak, bän işinä mayıl olêrım. Ko yaşasın diveç bu halk, bän duamı gökä yollêêrım. Bilä dökelim zaamet dili korumaa. Savaşalım, kardaşlar, gagauz kalmaa. Uyansın millet ruhu cannarımızda. Gagauz kanı aksın damarımızda. Ольга Евоглу-Кыльчик родилась в 1981 году в селе Казаклия. Работает воспитателем-преподавателем в детском саду. В настоящий момент работает над новым сборником стихов для детей. Алёна Терзи, Влад Табачук, Артём Топал, ГРТ Новости.